Boeing 737 angsong kangjar rot ahem China pu adet angkang Guangzhou pu ahavar along pini kachingkoi. Kachingkoi bup arot ahem along bang 132 amuluk kachethap aphai pangthek ponlonglo. Karbi Anglong Live pen pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake angsong kangjar rot ahem kachingkoi abirta. Adim lake China pu adet angkang Guangzhou pu ahavar along. Birta ateng ke Kunming pen Guangzhou adak kangjar pon ahut Boeing lakha 737 arot ahem kachingkoi abirta longpon. Kachingkoi bup arot ahem along sai keklem kedam pon chok amar atum pen bang 132 amuluk kachethap aphai pangthek pon. China Fly Radar 24 kapachini ateng ke feet 29,000 akangtui kangjar pon labangso arot ahem minute 3 apor an feet 3225 akangtui along pen nangkesun theklong. Kunming pen bang 123 kachethap a-passenger amuluk aphai lapen rot ahem along sai keklem pon bang 90 chok amar atum Guangzhou anat an kangjar pon labangso arot ahem lake China Eastern Airline Boeing 737 jet. Lapuson angsong kangjar bom ahut elong Guangxi ahavar along pen kachingkoi pon abirta long ponlo. Labangso arot ahem along kachethap a-passenger penang aphai apran kedam abirta long pon. International Desk Report, Karbi Anglong Live.